Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Doctor Ronghang zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad, zindabad. Team Karbi Anglong zindabad. Zindabad, zindabad. Team Karbi Anglong zindabad. Zindabad, zindabad. Thank you. Chedorde pusi kethedung kachesong dolo, halaso kachesong ke 86 pen nangchenglo, halaso ahut amahang theklo ASDC Kaskom. Hemprek nangchesonglo. Lasi Hemprek si kenangji pulo. Sita don marli atum, pini neli than thelo. APHLC alam ke nangtum ta je kethan tap, rat aphan pachobai pu chini parsik si nangtum ta pini matha kirla si pini APHLC pen che-o pensi pini nangtum ta BJP along chepa-ok dolo. Don marli atum arve ta kejanglo, dam ta dam nangji, lasi neli ningje oilo, lasi nangtum aphan ta kedo-an aphan puthot ning aklong pen nangtum aphan chorolo, lapen ke dak Ronjit Terang kehai, Joba Terang kehai, lapen ke Argentina BP kehaipi, Theresia Tissopi, Dinesh Terang atum aphan, nangtum a-team aphan non tarik 3 arni nelitum joint parliamentary doji, hadak nangtum vang nangji Diphu along, ilitum nangtum aphan tame akimi aban BJP along ke chipupe. Akimi aban nelitum chipupe, je akimi le, ne ke dak ke laso avarsai longle ta chipupe pupe. Don marli atum, neli ta Congress pensi BJP kedo, Congress ta CM dolo, BJP atum ta CM neliphan nangbakphitlo. Lasi pini nangtum atum ta arpu longledetji, anvan longledetji pu nangtum matha nangne, nangtum ta BJP along nangtum loplong te akimi aban chipupe ilitum ke. Klemrap pet dorang, ansose ilitum Karbi Anglong kachingthurji aphan. Ilitum ning isipet pen, ingthin isipet pen klemlo pulote, chunvekji pusi nangtum aphan pachinisi neli lamthe ington-ik koklo. Bharat Mata Ki. Packet lunch lapen, hala lang abang nangtum aphan kithik kedo. Lake second time lo. Wa, aphrang ke nangtum pachinilo. Joba Terang, alangli ke constituency committee along assistant secretary lo, APHLC open, BJP nangtum. General Secretary, Women Wing, Argentina BP, alangtum abangke chivo pen nangtum lo. Di alang nangtum ke a-team dolang, lake Ronjit Terang, dak Rongkhang constituency APHLC amaiphu, lapen Dinesh Terang, Professor Angelus Terang, asopo aklengsi lo, lapen ke ako Theresia Tissopi, lapen Women Wing amaiphi lo, alanglitum a-team chivo pensi, bang 111 abang kubang si itum APHLC pen chivo si BJP along pini klemrap pet nangvanglo, pen abangke bang 4000 sose abangphu Langhin a-constituency along APHLC chivo pen BJP along nangkeklong nangkok. Penapdik abangke Chinthong constituency along bang 5000 bat doji, nangtum ta nangdun iknon. Hadak ke APHLC pen chivo pen BJP along nangkok. Lapen ai 31 abangke Diphu along APHLC aphrang Diphu along petahini nangdun-etlo, nangjoin dun-etlo penap ke ako 31 arni ta nangjoin dunpo. Ako tarik 2 along ta ako nangjoin dun lang Diphu along. Lasonsi kejon asai angdeng ke first week an jutkokpo, ede non ke barikha apor. Lasi kejonji a-team de dopik lang. First phase, second phase ke tangthailo. Constituency ke long para throk ta. Lapen ke non long, non ikirui angsi lo. Lasi barikha apor keprojon ni abangke nelitum ladak kejoin a-program abangke utang na. Lasi aphi abang si nelitum ako alangtum thanlo nangjoin ji atum anta. Je keprojon ni aphi abang nelitum ako. Laso kejon asai angdeng abangke chengpon. Lapen nelitum rong ru lahai kapachingthurji aphan, pinpur along nangpi anji aphan, isi isi pen tender aphan aphan, laso asai angdeng si nelitum pon. Lahai abangke, hala Assam government tina gai na, so so. Sir, lapen hala nangli pen hala Litso Rongphar alam apu ta. Kami ye lo, mesen also, Litso Rongphar ta mesen. Ini alam ta, social media along. Ini laso kapachethanji aphan tahai, nangli ke pudong le. Haladak neliphan ke pini pusi nang, neli soko arong. Lasi lahai alam neliphan pu nangle. Jadi, neli olo ka amethang kachethan alam lake. Lake amethang, bipin dala ningkan isi ke neliphan ke publicity rok ke. Neli song bak ena tu chingba china neliphan chinghono. Lasi dharna dokok monit pangrum pon neli men ke ender. Ini lo. Lasi lake neliphan nanghonte. Neli song bak neli soko mati di, bak hem isi kilo neli kilo kilo. Lasi nane PGR VGR amen chesongpo. Chini, neli song bak inut kacharli kethekser abang do, abang pulo. Lasi, alangli tame, la nelitum white paper, high power committee paklang-etlo. Wana sang dengsi klem ma. Lapen ke last ke, dak High Court along sub judice dobom ahut, case dobom, case number pini dak pilo. Nangtum theklonglo. Lasi sub judice dobom ahut ke eviction longle. Nangkaijan Khan Bosti Judu Colony dak eviction longle. PIL case pidet aphi. PIL case haidet aphisi Langkaijan Judu Colony Khan Bosti ta eviction longle. Lasi alang ta chini, alang alo porhe thek ke bang. Kethekser abang kalang. Lasi neli song akai ta neli supo lo. Lasi alangli ningje longle ta social media along apa chethan aphan lo ta. Ye Tuliram Ronghang ko CM. Lasi CM aphan memena ke lake kimi pina malam kali lo. Ningkan isi social lo ke, dak chinilo. Nane je borcho muklong ke Tuliram Ronghang lo. Mane jongsi bondhok paika list pilo pulote lake Tuliram Ronghang langdunde ma. Kaita nemen ke teram ponlo. Lasi churu nangji nemen kai ke en pon abang ta. Kalima kalang. Lasi nehin pen ke alangphan ta churu. Laso apot ke keklem ponji aphan.